25 angka, lai tarangan di balakang. Yang manyuruak-nyuruak lai tarangan. Kito main lima baris 25 angka. Oke, bersama Abah Tahe kita hajar untuk lima baris 25 angka. Pasang mata dan telinga. Hei! Kini disambung, disambung apa yang dibahas. Pasanglah mata, juga pasang telinga. Mikado si Ratu Japang, Ratu Japang zaman perang. 80 dipasang, 80 dipandang. Urang lah Medan, yo Medan pandai batanam dah. Batanam lado, pandai hari lah sanjo. 86 angko kini nan datang. 86 angkonyo dalam bilangan. Alah kalua tangga karamat, tiaplah hari lah kita solat, sama dengan rakaat 17 angka dapat. 17 angka tolong dilihat. Urang lah gaek makan karupuak, makan karupuak bunyi badasau-dasau. Ampek-ampek nan masuak sabanyak kelok maninjau. Ampek-ampek alah ado maimbau, limo baris main kito, limo baris mainnyo, 25 angkonyo. Lai limo baris, sayang? Lai santiang, yo. Alun bara pantun lido lah dapek langsuang. Sabanta ko bara? 44. 44 baris partamo ado. 79, 68, 28 dan 15 akur. 84, 71, 51, 42, 17 akur. Baris katigo, 82, 66, 53, 30 dan 12 akur. Baris kaampek, 89, 77, 50, 23 dan 14 akur. Baris kalimo tarakhir, 75, 63, 41, 37 dan 9 akur. Lima baris, 25 angka. Alright. Kasih sayang, terima kasih. Salam untuk papa dari Mama Tiri, anak ya. Bagarahnyo. Serius lo tu. Oke, kita lanjut. Lanjut lagi lima baris, 25 angka. Hey! Sa, sa, sajo lalidi, ucak paranci nan bacampua jo sawi nan jo apo, ka den bali, denai nan indak ado bapiti, nan disambuang main kambali. Ado oleh-oleh di Kota Rajo, boleh tak boleh onde dunsanak tolong, baok cari angkonyo 73. Si 73 angko nan bari tando, alun ado kawan bapunyo. Kini disambuang apo nan tibo. Alah tibo didikan subuah, pagi-pagi dunsanak mangguguah. 27 nan tagaduah, 27 ado nan nambah. Oke, 27. Kito main limo baris. Lai sabananyo, Pak. Limo baris. Kalau indak, baa? Dicabiak. Oke, kito caliak dulu deh. 27. Oke, kito berikut. Yang di belakang baa kaba? Hangek dingin. Dingin hangek. Lah tamanuang. Nyesak mau mamargo. Nyang, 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 nyang bana, nyang, nyang, nyang bana, nyang, nyang, nyang bana. Hey! Nyang, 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 nyang bana, nyang, nyang, nyang bana, nyang, nyang, nyang bana. itu lagi kayaknya ya. Nggak apa-apa, Bapak. Baa tu, Pak? Ndak jadi doh, Pak. Aduh, dong. Oke, kita lanjut lagi. Ternyata Bapak kita PHP, pemberi harapan palsu. Oke, kupon saya. Hei! Ginyang, ginyang, ginyang sabana ginyang disambung buah ka datang, batanang sanak mambilang, anguih usahlah berang, usahlah pamberang, dunsanak usah pamberang, Samsidat bakacamato, cilalek tantang pipinyo. Apo nan tibo? Apo kini nan tibo? Aduh, aduh. Bara tadi? Terakhir. 21 kito main limo baris. Coki sayang, ciek, duo, tigo, banyak lai ka mano. Aduh, sia punyo ko nak? Mama punyo. Sia? Ayah. Ayah punyo. Ayah lai pandai barituang, yo. Ayah ndak pandai barituang doh, yo, yo. Iko banyak coki ayah lai. Kecek ka ayah. Di, dari mama tiri. Ah, beko tibo di rumah mama, ayah tu digiguah ko, yo. Aduh, salah ko. Salah. Op, cabiak, sorry ya. Ko lo lai, 21. Aduh, sia punyo ko? Sia punyo, nak? Ciek, duo, tigo, panuah. Panuah dicorek, sado lah, eh. Ayui. Sia punyo ko? Anak sia ko? Usah kito bajoget. Langsung sajo. Langsung sajo kito. Sebab masin DJ lah bapasang. Manyo masin DJ kito? Alah. DJ-nyo siapo? Ucok Marere. Oke, kito lanjut main panuah. Sapanuah-panuah kupon. Sia salah magiah jarum main, kito cabiak kuponnyo. Agiah Pariaman. Jadi Pariaman. Oke, bersama Abah Tahir lagi kita main sapanuah kupon. Pariaman tadanga langang, iyo dek batabuik mangko ka rami. Uda kanduang tadanga sanang, tolonglah tompang si badan diri. Jalan-jalan ka Bukittinggi, ramilah urang pai ka pakan. Iko permainan bukanlah judi, hanya sekedar untuk hiburan. Si cerek di tapi banda, jikok rabah tolong tagakkan. Kami ketek baru baraja, jikok salah tolong maafkan. Kami bamulo badendang di siko, kalau ado salah manyabuik angko, gurau, namo, kato, maaf lahir batin dunsanak. Lai dimaafkan kami di siko sadonyo? Lai, alhamdulillah. Jikok ado sumua di ladang, buliah kito manumpang mandi. Jikok ado nan ka baralek gadang, buliah pulo diundang Weli. Bersama ambo, 0830656774229, ado dalam kupon. Silakan lipek kuponnyo masuak dalam saku, ado nan ka baralek gadang, hubungi nomor yang tertera atau owner ambo, marapulai sendiri, Ricky Oscar. Kito main sapanuahnyo, angkek kupon sayang manyogo, eh! Pariaman tadanga langang, batabuik mangko ka rami, uda kanduang tadanga sanang, tolong tompang badan diri, bila dah balilah sanduang. Di balirang mudo-mudo, digoncang buah dikabuak, diangkek apo nan tibo, batanang sanak majo buah. Malang oi, sansai oi. Alah sia, cilako badan, bacinto diambiak kawan, nak dek kawan indak manenggang, tigo baleh dipasang, tigo baleh dipandang. Yo balawang, tongkang balabuah, hari sanjo bongka sawah, 87, 87, 87, angko nan tagaduah. Yo si Ine mancari ubek, ubek dapek sakik ilang. 64 angkonyo tolong tandokan. 64. tu? Apo tu, sayang? Ah. Aduh dong, langsung apa? Langsung baranti. 72, ada orang masuk di sini. Oke, tunggu dulu, jan dicabian kupon kito baru. Mari kita berdoa berjamaah. Untung-untung ado sasek gak ciek lai, nak. Kalau ado sasek angko ciek, kito bisa ulang liak. Nah, 72. 72, 61, 37, 24, dan si dua akur satu baris. 87, 75, 58, 40, 11 akur dua baris. 83, 65, 42, 39, 13 akur tiga baris. 74, 47, 21, 19, si tujuh, empat baris. 80, 63, 54, 34, 16 akur lima baris. 79, 57, 48, 27, dan si lima akur.